zikaHlahlithongo. Ndifuna mani kakubulise ndizokukumbuzana nje endifuna undiphendule wona emveni kokuba usichazile. Okay, molweni. Igest yenu namhlanje umela baphambi kwenu nguSimphumelele. Ndim ke oyi-producer ne-director yonke lento ye-podcast kaMamncede or iHlahlithongo, yonke la process nje besiyenza from episode 1 until episode 6 lesiyenzayo namhlanje. But ke ndiqonde hayi make ndivele namhlanje. Remember kukhona le video bendiyiposte na ku-Facebook saying uba ikhona into ofuna uyibuza okanye ungayiqondiyo kuMamncede ze nibhale phaa kwi-comment section nimbuze uMamncede. Ngoku kukho ii-questions nje ezincincanane endifuna uzibuza uMamncede. Uba okay Mamncede, siyazi kweli xesha esiphila kuyo ngoku abantu bayoyika uhamba le ndlela le wena osoyihambile le yobugqirha, bayoyika ngereasons zabo ke andinotsho uba yintoni abayoyikayo. Otherwise abanye ke baba nezinto zokuba kukho ii-fake sangomas and stuff, yabo boyikisela imali yabo from kwabo bantu ukuba ityiwe and stuff, bajike futhi bangancedakali. So besicela usicebise Mamncede ba wena ungabacebisa njani abo bantu kanye yintoni into abanoyenza lo process. Mandicamagushe ke mandibulise. Tshangisa, okokuqala ke mandibulise kubalandeli bam, abalandeli bakaHlahlithongo abakhoyo ku-Facebook, abakhoyo ku-TikTok nabakhoyo ku-YouTube. Ndicela ke ndizithoba that mabasubscribe ku-YouTube bethuna ndikhona. Ngumamncede ke lona kubantu abatsha, ngoChizama, ngoBhurhuma, ngoNcenceza, ngoMbambozi noMongo. Sisihlwele samagcina, soGqamela, soNokwindla, soTyhopho. Sisihlwele samatolo, soZulu, soMchenge, soChisana, soNdebe, soKhophoyi. Wanyangwa waligqirha ke nakwaDlamini, kwaJama, kaSithathu, kwaZizi, kwaFakade. Inkosikazi yasematshaweni ke koMdange kaTshiwo. Ndiyakuva kakuhle lo mbuzo wakho. Abantu bayoyika ngenxa yezinto ezininzi. Abanye boyikisela indaba yemali, i-fake sangomas njengoba usitsho, and also abanye boyikisela i-abuse. Okokuqala ndizothi nje kusaqalwa ndithi le ndlela iyahambeka. Qha le ndlela ifuna umntu ocingayo kwimanyanga kokwabo, ifuna umntu ongonqeniyo ukuphahla, ifuna umntu othandazayo. Xhomekeka ke kwinkolo yakho ke, siziinkolo ngeenkolo, then wena uzawusebenzisa le ikusebenzelayo, because nandidla ngokuthi igqirha liyathandazelwa, igqirha uyaliphahlela. Uvuke nalo, ungavukanga nalo. Ungavuka nalo igqirha uye kulufumana izinto ezingezizo ezikuzicinga. Ithi ke loo nto sowuvuke nalo, khawuphahle mani, khawucenge kumanyanga kokwenu ukuthi kanye uzohamba indlela eyiyo na. Khawucenge isayini ebonakalisayo into yokuba yile ndawo lena bekumele uba ndiya kuyo manyani. Andanoba uyandivana le nto ndiyithethayo. Loo nto ke ngoku ikwenzele lula, kuzile mani, thatha noba yi-7 days bethi iyeza lakokwenu. Abantu ke bayaloyika iyeza lakomakwabo abalisebenzisi. Abantu bayakonqena uyokhisilayo basisethe, bacinga mfana uba zizinto ezisetyenziswa xa kukho imisebenzi naxa kuthena naxa zisetyenziswa ngamagqirha. Kanti ke unelungelo lokuthi xa kuthe khinxi uqonda uba mani kudala ndizisebenzisa izinto, makhe ndofuna kodwa iyeza lasekhaya ukuzibethela, uhlala uzile, ube nekona yakho ekungazugqithagqithwa mntu, ulayite amakhandlela, ucenga uThixo, ucenga amanyanga kokwenu. Njengoba benditshilo ke ndathi kuxhomekeka nenkolo yakho. Enye into ke endinoyithetha, kwakudala mani ngoko ikhona i-abuse phaa naphaa, besikhe sazibona ii-videos besikhe zakhona, kodwa ayisekho nintsi. Abantu ngoku sebezazi ii-rights zabo, akusafani nakuqala kudala apho ufumanisa uba amathwasa ebethwa ngamagqirha
and so forth. Iyayibona ne? Hayi izinto zatshintsha ngoku. Anduzutsho ukuba azikho mhlambi abo bantu bambalwa ke mhlambi ngenxa yezizathu zabo abasenjalo. Hayi kodwa nothi kweli xesha siphila kulo. Kangangento yokuba ezinye cases abantu seyazi besibonile omnye igqirhakazi lisiwe ecourt njalo njalo kuba libethe umkhwetha walo. Ayonto eyenzekayo leyana. Akusenzeki, kuyahambeka, abantu andifuni boyike. Abantu bathatha ke loo mistake iyi-one babe nexhala bacinga fanele uba yinto eyenzekayo leyana. Ubugqirha bufuna nje umntu othobekileyo. Ubugqirha bufuna nditshilo kuwe ndathi uyalithandazela igqirha, uyaliphahlela igqirha ukwenzela into yokuba ukonekthe nalo. And indaba yemali ebugqirheni, bethuna uba ndinobalisa ngamna ndingene ebugqirheni ndingenanto. Kodwa ndayile nto ndiyiyo. Abantu abadala immediately usiba phakathi baba necebo lendlela ethile lokuthi izinto zakho zivele zizenzekele, izinto zakho zivele, kuba kaloku le nto ayifunwa nguwe, ifunwa ngabo. Bazawuyenza bona iplani, ndiyavuma. Bathi abanye abantu, kwasuke kwavaleka kwekhinxe, ifuna wena ukungamki kubo. Hlala nabo, uhlala nabo ke ngendlela yokuphahla. Uhlala nabo ke ngendlela yokubacenga ukuthi ndivumile ndilapha ngoku. Ngoku ithini into? Ndistuck ngoku. Andanoba ndiyakuphendula na. Kodwa what I'm trying to say ngayo yonke le nto ndiyithethayo, bona pha kum mna ndibe nanto. Ndisuka kwikhaya elingenanto. Abantu bayandazi abanintsi. Kandizichazile ke yokuqala ndathi yintombi yakwakwea mna kwaMayiphase. Abantu abaninzi ke bayandazi, khange ndikhuliswe ngabutyebi, asinabo, singekabi nabo nanamhlanje. Kodwa uThixo namanyange ngento yokuba besiwacenga endleleni, kodwa izinto zazenzekela, loo nto ke zaphumelela. Yile nto ndithi ke iphinde iye nento yokuba udibene nomntu onjani ukuze ube kanti uyayiphumelela indlela yakho. Kuba ifana nele nto ubuyithethile ye-fake sangoma, andizungena kuyo. Iya impendulo yayo kulaa nto bendithe igqirha liyathandazela. Igqirha akuyimatshi uvele uhambe. Akuvuki noMamCete ngoku upakisha iibhegi zakho uye kwaMamCete. Hlala phantsi, layita impepho, layita amakhandlela, ucenge uthi yile ndawo nalena nithi mandiyo kuyo yiyona. Andanobuya ndivana. Ndikuve kahle MamCete. Siyabulela ngengcebiso yakho. Kunento futhi endifuna uyiqonda. Kube bakhona mos amakhaya angabheliviyo kwintwalo estaff, yabo. Kukho aba bakhonzayo. Fumaseke ba okay umntana uvelelwe yiloo nto bafuneke ayothwasa but kowabo kuyakhonzwa. Ecawe so lo mntana lowo okulo crisis ungamcebisa ba makathini ke ngoku? Mandikukolekishe ke kuqala kule ndawo sithi intwalo ukuthwasa nothi intwalo yona ihambe yayo iline. Ngaba abantu bahamba bofuna ubutyebi, urhorhe uqonde inkosi yam ubawela izinto ezilungayo within 6 months wena funeka ube sewunemoto eziyi-7. Ukuthwasa kona kukodwa babasengxakini ke kakhulu. Andifuni ukuphosisa because kaloku uyayazi apho basengxakini khona yinto yokuba abakuzuyitshintsha imeko abakuyo because bayinikwe ngabantu abadala. And uyawuthi ufumanisa kwakumnombo wekhaya lalikhona igqirha, but ke ngoku wena mntana wanelishwa ke ngoku waphuma kwaba bazali bakho abathe ekuhambeni kwendlela batshintsha indlela basindiswa. Yayiba ngenxa yezizathu zabo kasuzubabhleyima. Ithi ke ngoku loo nto banezinto ezithile abazongazuzivuma ukuba uzenze usengxakini. Abantu abadala abayithethileyo ayitshintshwa mntu. And uyakwazi umntu uyazi bade abhubha ngcwatywa because akayamkeli calling. Xa bethethile bathethile. Akuvalwa izinto zabo zithi vinca. Umntu angafumani imisebenzi, umntu yonke into yakhe emali iphucwe kuye iphele ithi tu. Iyingxaki enkulu. Ndiyayazi le nto uyithethayo. Abantwana abanintsi behlele.
ube ke ngoku wena njengegqirha ungazukwazi ukwamkela umntana ongazi ehamba nomzali. Uyayibona ne? Abanye ke ababi andifuni usebenzisela gama lithi ngongathi ba-selfish, ababi-selfish, andifuni usebenzise lo gama, andilazi igama elifanelekileyo because baye bamkhulula umntana ukuba makahambe indlela yabo njengabo bebezithuzele le ndlela inoyesu engafunisi masiko nazinto zamagqirha. Ngoku ke bamkhulule bade bathi abanye komnye uzawuhamba uyokwenzela ekhaya khulu kuba into esiyifunayo kuwe kukuphila. Xa bebona iimeko zomntana uba hayi mani umntana nje akancedakali, instead umntana sizomngcwaba. Uyayiva ke ngoku thina sizukuyamkela ifatyi ebekwapha emzini wethu kodwa kakhaya khulu kuba kakade besiphuma kwikhaya elezithethe namasiko. Ungahamba uyokwenza, thina siza kusapota ngomthandazo, asuba yiphathi yale nto kodwa babe bemkhulule. Uyayiva ke ngoku ingxaki ke ngoku xa umuntu eme athi nothi ayikanti ayikho loo nto injalo. Abanye ke bathi basweleke, fumanise umntana ude wangcwatywa wathathwa ngabantu abadala wahluthwa ngenxa nje yonto encinci bekumele uba wamkele. Okay, sevile ke mamncede. So ke ngoku kule nto sandosicacisela yona, ingaba intwaso ke ingaba iyadibana necawa? Kakuhle. Okay, ndikwenzela umzekelo ngam. Mna ndiyathandaza, mna ndiligqirha, and ke ngondizothetha ngeyam bendithe mosisiziinkolo ngeenkolo. Bakhona abantu abangakholelwayo kuThixo abakholelwa kuQamata. Siyazihlonipha mosezazinto. Uyayiva bona le nto endithethayo? Mna more than into yokuba ndingumntana okhulele ecaweni ndizuyiphosisa loo nto leyo. Utata bengumfundisi eTopiya. Ndikhulele ecaweni nomama wodwa osweleke, utatam nomama wodwa osweleke ecaweni. Ndiyintombi ecaweni. Uyayiva ne? But ndinguye nomntu onesithunywa ngaphakathi. Xa ungumntu onesithunywa ithini loo nto? Ithi ukuthi wena uyathandaza nokuthandaza. That means that ke ngoku ibond yam mna noThixo ayiqhawuki. Uyayiva ke ngoku ihlala ihleli. Uyayiva ke ngoku ngexesha ekufuneke uxa ndizophahla mna ndizokwenza izinto zam ndizibekile, ndiqala ngokuthandaza, ndiguqe ndithandaze ndicelo namandla. Mna kaloku ndikholelwa ukuthi uThixo namanyange baxoxa ibhunga elinye ngaphezu kwempilo yam. Ndithi ugqiba kwam ke ngoku ndithethe nantoni namanyanga asekhaya, ndizinqule ke ngoku ndiwacenge kwiindawo zonke, kwimiqolomba, kumathafa, kwiingethe, ekomkhulweni, kumabandla onke akuwo. Ndithi mabaxokelelane, axoxe phezu kwempilo yam kuloo nto ndizabe ndiyicela. Yona loo nto iyenzeka, yinto ekhoyo leyo. Okay. Ke siyabulela ke mamncede. Nam ndingakuthwali ngemibuzo emininzi. Ado siyabulela. I hope nabalandeli nabo bavile. I hope bacaciselekisile kakuhle, bavile. Siyabulela, and ingaske bangalibali kuba bendithe iba ikhona into abantu bafuna uyibuza okanye ucaciselwa yiyo, cela ze babhale phaa kwi-comment section ezantsi ezo zinto. And futhi cela guys ne-like, share and subscribe. Remember ke sizabe sikhona, but I don't think next week sizawuposta izinto ezininzi kuba macede enohambo to Port Elizabeth. But I think next week sizawuposta nje ivideo enye. Camakho ke tata.